Usapho lwendoda etyholwa ngokudlwengula nokubulala umama wayo eRitchie kwiphondo laseMntla Koloni lufuna le ndoda inikwe esona sigwebo siqatha. UPaul Conradi ugcinwe luvalelweni emva kokuba ityala lakhe lokudlwengula nokubulala unina lihlehliselwe iveki ezayo ukuze kumanyelwe isicelo sebheyile. Esi siganeko silothuse kakhulu olu sapho. Ibiyiveki enzima kakhulu le kolu sapho. Unyana wolu sapho utyholwa ngokudlwengula abulale unina omzalayo. Ek voel baie sleg. Indophule intliziyo le nto yenziwe ngulo mntana. Zange ndacinga ukuba engenza into yamasikizi olu hlobo. Ander dag kan sulke dinge doen nie. Ek wil hê daai seentjie Ndifuna athothoze ubomi bakhe bonke entolongweni angaze aphume. Ukuva kwaba bahlali iindaba zokuba ummelwane wabo udlwengulwe wabulawa endlini yakhe, bashiyeke bekhwankqisekile. Umama uElisa Conradi ebengummelwane osenyongweni kubo. All of us is very shocked, and we never expect anything like that to happen, even though they used to have the problems. Because we remember that most of the people get some problems, but they never do something like that. Die dinge gebeur het as ek baie Le nto yenzekileyo indishiye ndibuhlungu kakhulu kuba nam ndingumzali. Eli sikizi lindishiye ndingenamazwi. Usapho nabahlobo bomfi bafuna anikwe sona sigwebo siqatha umenzi wobubi kwaye bathi ubomi babo soze buphinde bufane emva kokushiywa kwabo ngumama uElisa Conradi obeneminyaka engama-51.